Sarani husi Parókia Maria Auxiliadora Comoro partisipa Via Sacra iha Golgota. Hanesan tradisaun Igreja Katólika nian iha Sesta-feira Santa, sarani sira hanoin hikas Jesus Kristu nia terus no mate iha krús tanba ema nia sala, liuhusi Via Sacra. Iha área Comoro foho Golgota, sarani barak mak partisipa Via Sacra, liuliu família barak ho inisiativa rasik hodi hala'o Via Sacra ho hanoin ida atu husik hahalok aat sira iha festa Páskua ne'e. Hafoin Via Sacra, Padre Inocêncio Diamantino da Silva SDB hateten, husi Via Sacra ne'e halo sarani hotu reflete hodi hanoin fali Jesus nia terus no mate iha krús hodi soi mundu tomak. Ohin iha ita-nia kreda tomak, iha Timor, iha mundu tomak, ita halo mós Via Sacra, tradisaun ne'ebé furak tebes, rikusoin ne'ebé kreda fó mai ita, atu la'o tuir, hodi bele reflete kona-ba Kristu nia terus, no Kristu nia mate, iha loron sesta-feira ne'e. Iha Via Sacra ne'e mós ita rona reflesaun sira ne'ebé furak, iha ne'ebé ita rona katak buat ne'ebé halo Jesus monu, halo Jesus terus, halo Jesus mate mak ita ema nia sala. Ita ema nia arrogante, ita ema nia laran aat, ita ema nia hahalok aat sira mak halo Jesus terus no mate. Ita ida-idak haree ita-nia an, ita tama iha figura ida ne'ebé. Ita ida-idak bele mós ita-nia moris loroloron nian sai hanesan Pilatus. Maibé ita mós bele sai hanesan feto di'ak sira ne'ebé tanis ba Jesus. Ita mós bele sai hanesan Simão Sirineu, hodi tulun malu, lori krús iha ita-nia moris loroloron nian, ajuda ita-nia maluk sira. Ida-ne'e mak halo ita ema sarani bele moris loloos tuir ita-nia fiar ne'ebé ita simu husi Maromak. Programa parókia nian, ita halo Via Sacra sa'e Foho Santu. Embora iha grupu balun ne'ebé mai antes, foin sira fila ita hasoru iha dalan. I grupu balun ita foin maka remata, foin sira tama tan. Sei mai tan, tinan ne'e sempre to'o 2 horas ou 12 horas, foin mak grupu sempre remata. Ita tun partisipasaun. Entaun ne'e hotu-hotu iha Foho Santu ida-ne'e hotu-hotu hakmatek tebetebes, wainhira sira gosta atu mai partisipa. I la'ós, hatete la'ós parókia hanesan Comoro de'it. Tapi maioria parókia ne'ebé maka besik ita, ou sira mai sularan, hakarak partisipa tanba haree mós ambiente iha ne'e nian diferente tebes ne'e, hotu-hotu bele partisipa. Tan ne'e ha'u-nia mensajen hotu-hotu bele akompaña didi'ak, depois partisipa iha Semana Santa ne'e didi'ak, ohin sesta ita buka hakmatek iha ida-idak nia família, joven sira, feto no mane, grupu seluk-seluk, depois buka haka'as an, ou sira lokraik, para hotu-hotu iha mundu tomak, dehan katak sesta, la iha tan oras ida ne'ebé liu husi tuku 3. Tuku 3 selebrasaun adorasaun da cruz. La iha tuku 4, la iha tuku 2. Entaun sempre iha tuku 3. Ida-ne'e loron ohin importante tebes. Loron importante liu. Hotu, ba hotu. La ba pesoál, hotu-hotu tenke ser partisipa iha ne'e. Ida-ne'e mak loron. Maske ema relijiaun seluk, ema hatene katak ita katóliku ne'e, ida-ne'e másimu tebes, i ita-nia loron ohin ne'e importante tebes. Kada tinan sarani husi parte Parókia Maria Auxiliadora Comoro sempre halo Via Sacra iha foho Golgota. Tuir observasaun GMN, iha tinan ne'e sarani barak tebes mak halo Via Sacra iha Golgota, balun hahú husi dadeer tuku 7 no balun tuku 9. Abraão Amaral, GMN.